A miˬ lonˉ teˇ co e htaˇ tzuhˬ shaˍ ve ceˇ. Ha ca peuˬ lo kawꞈ a ve law a miˬ ceh kuiˬ. Yaꞈ k'aw toˇ ve mehˍ ha ca peuˬ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ngaˬ mehˍ. Good, good hiking place. Very beautiful cabin. Yaꞈ k'aw ca toˇ kuiˬ, awˬ g'aˇ ca yuˬ kuiˬ, shaˍ faˉ ngaˇ bawˆ kuiˬ daꞈ jaˇ law. Ngaˬ heh sheh caꞈ. Yaꞈ k'aw toˇ awˬ g'aˇ ca yuˬ toˇ. Yaꞈ k'aw toˇ leh awˬ g'aˇ ca yuˬ toˇ mehˍ. Ngaˬ chaw ha ca peuˬ. Ngaˬ naˍ mvuh chi 10 naˍ liꞈ hpaˇ htaˇ, ngaˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ Pawˇ moˍ ca de nawˬ nyi a kawꞈ laˬ haˉ sheˍ ngaˬ oˇ htaˇ, maꞈ nyi nyi paw teˇ paw ke htaˇ kawꞈ laˬ haˉ sheˍ na ngaˬ. Ok, iˉ maˇ hk'aˬ lo gaˇ ve teˇ pawˆ lehˬ, iˉ awˬ ve le nawˬ le na lo, awˬ ti lo lehˬ, awˬ ti lo gaˇ laˬ haˉ leh k'o k'o. Ngaˬ shaˍ paˍ ngaˬ shaˍ ma leh a naˉ ca de naˉ shiˍ teˇ ca shiˍ leh, awˬ g'aˇ ca yuˬ toˇ chi teˇ shiˍ ve kehˬ. We spend quality time together with nature. Awˬ chawˇ muiˬ daꞈ leh awˬ g'aˇ ca yuˬ toˇ mehˍ. Laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ ca guiˇ ngawˬ la, ca tawˍ ngawˬ la oˇ leh tehꞈ, teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ ve ngaˬ, piˍ sheˍ caˇ yaˇ gaˬ le htaˇ mehˍ, po kaꞈ shiˍ yaˇ gaˬ leh, miˬguiˬ ca k'awꞈ ngawˬ ve mehˍ chaw a ceh vuiˉ kuiˬ lo. A nyi awˬ cawˇ maˇ cawˇ le, record 30 mile heˆ piˇ yaˇ hpiˇ nehˬ le.